Puso e lemoga seabe sa dingaka baoki le setšhaba ka karetso mo ntweng kgatlhanong le bolwetse ba HIV/AIDS. Phuthego ya diphathi tsa sepolotiki e sekaseka ka ha e ka kgaoganyang madi ka teng. Fa makatsarata a supa ha a gone go sa tsewa bosupi mo go tsa one re boeleng ka ga tsamaisong. Ke go dumedisa motho wa gaetsho ka amamogela nna one re banteng ka lakatšhane o amogele tshepiso sekolo a ranola dikgang tse ka puo ya diatla mme Tumong Patane o tla re tlela tsa metshameko. Ha re simolola setšhaba se kgothaditswe go itebogela seabe mo go somareleng botsogo bogolo jang kgatlhanong le malwetse a akaretsa mogare wa HIV le bolwetse jwa AIDS. Motshwatotona Renda Bagaolate o ka ile ga lefatshe leno le lesego hela thata go nna le batho ba ba nang le maikemisetso a kalo a go diragatsa seabe sa bone mo go tsa botsogo le boitekanelo jwa botlhe ka ditiro tsa bone di akaretsa boithaopo. O buile se mo kgotleng ya Gaborone West mosong ono kwa go neng go tshwerwe letsatsi la segopotso sa bolwetse jwa AIDS mono Gaborone malatsi hela morago ga segopotso seo sa mahatshehatse ka World AIDS Day. O ka re lefatshe la Botswana le ka itse le ka tlhaloganya lesego le re na le lona gore re hana ka batho ba ba emeletseng botsogo jwa batho ba rona ka dinao. Re hano ka batho ba ba emang ka dinao ba ba rang Modimo le batho ba bone ba ba ra ba re Modimo dirisa nna. Bomme le basadi ba ba ikitsitseng setlhabelo ba ba agileng mekgatlho ya go lwela botsogo jo bo heletseng jwa Batswana botlhe. Botsogo jo bo heletseng go sa kgathalesege dipaka le makgwakgwa a diele le ska la tsenwa ke mowa wa go belaela gore le bana ba ikgakgamana. Le ska la tsenwa ke mowa wa go belaela gore se se diragalang mo lefatsheng la rona se se tsileng go diragala mo Botswaneng yo mošwa se se tsholetsang botshelo jwa Motswana mongwe le mongwe se se tsholetsang botsogo jwa Motswana mongwe le mongwe se se tsholetsang itsholelo ya Botswana mongwe le mongwe se gaufi le go diragala. Puso e ka ile ga e tla itebaganya le mehama e mengwe e tshwana ya kgotetso e sa kgotleleng tikologo dikago le mehuta ya sikalo motokwane o ka gabuang ka one jaaka hemp le cannabis go kabakanya itsholelo. Monica Setshwaela. Lefatshe leno le tswa kgakala le ikagile ka mohama wa diteemane go godisa itsholelo ya lone. E re ka jaanong mohama o sa dire sente nako e tsile go potakela go kabakanya itsholelo. We must aggressively diversify our economy away from reliance on a single commodity, diamonds. And that is why, in addition to speaking to the diamond industry, we were addressing investors in renewable energy, in other sectors, infrastructure. And we have said that we are progressing along the lines of industrial hemp, medical, cannabis. Babega dikgang ba ne ba bata ditlhaloso ka dikgang di le mmalwa tse di amang mohama o di akaretsa dipuisano gareng ga puso le khamphane ya DBS Group ga mmogo le maikaelelo a puso go thabolola thekiso ya ditswammu tse. Improving the sales of diamonds in the international market. And yet we know that industry observers know that mining and the sale of diamonds or mining and polishing and cutting of diamonds is the least section of the diamond value chain. The focus now is on taking this stone from the mantle of our soils and giving it a living narrative. Why? Because it tells a story of a democracy, entrenched, vibrant,
rich, dynamic, energetic, a democracy that has people behind it, people who have a life story that is woven into the story of the stone. Their human rights are tied and riveted to this stone. When you buy this stone, you are speaking to their needs. You are servicing their requirements. So buy the stone. Forget the synthetic. Is there a time frame on the conclusion of the discussions between De Beers and the Botswana government? The time frame, any time for the conclusion of the agreement. Everything is almost done. It was important that during this time where there were issues and uncertainties around a commodity like diamond, which is common between the two nations, that the two nations or leaders of the two nations met to provide leadership and guidance on the way forward in terms of diamonds. Ereka mohama o entse le one mokwata wa thabologo ya matshelo a tšhaba eno. Tautona o solofeditse setšhaba go nna le tshepo ka bokamoso jo botoka. Monica SETSWANA, BOTSWANA Television, Gaborone. Ere ganje mejalo tautona advocate Dumaboko a re dipuisano tsa go konotela tirisano ya Botswana le kompone ya DBS ka ga ditemane tsa lehatshe leno e tla wela mo nakong e sa hediseng pelo. Tautona Boko ka ile gape ha dumela ha bo ka moso jwa lehatshe leno e le jo bo lakaselang o sedilong ka betsi. Loeto la malatsi mabedi kwa Belgium la Tautona Dumaboko beke e hitileng le thagoletse tsela mosepele o solohetsang wa tebelopele ya mohama wa ditemane go ya pele. Ke teng ko kwa lehatshe leno le ne la thomamisiwa go tatsa la Belgium go nna mahatsha a mabedi a ta rurihatsang ditemane tse di romelwang kwa mahatsheng a G7. Se se rago le go ntse mo mohameng wa ditemane wa lehatshe leno le tirisano mmogo le bane le seabe ga lone go gogela kwa isagong e ta sologelang Batswana molemo. This trip to Belgium was about securing a better future for us all. The partnerships we strengthened and the agreements we advanced are designed to uplift every Motswana, from the miner in Jwaneng to the young entrepreneur in Tsabo. This is not just about policy, it's about people. It's about you. Together we are building a Botswana where every citizen can benefit from the riches of our land and the strength of our partnerships. The world recognizes the value of our natural resources, the strength of our partnerships, and the promise of our people. Yes, we face challenges, but we also have unprecedented opportunities. Together, we will build a Botswana where diamonds create prosperity for all, where investors flock to our shores, and where every Motswana can dream bigger and achieve more. Go nna lehatshe le le tumileng go ralla mahatshe ka kepo ya temane e thomameng ebile le ya maemo a go godimo le go netefatsa thabologo ya benggae ke dingwe tsa tse di hileng lehatshe leno temogo e bonalang go ralla mahatshe. This approval is not just a recognition of Botswana's leadership in the diamond industry. It is a vote of confidence in our transparency, governance, and commitment to ethical practices. The world is looking to Botswana as a trusted partner in ensuring that diamonds traded globally meet the highest standards of integrity. The G7 constitutes 70% of our market, and so it's very important that we focus on protecting our market and ensuring that there is no disruption in the sales of our diamonds. The President spoke about building market confidence and being very clear that it is important that our partners invest in natural diamonds, but also in provenance of the Botswana story. Ereka Tautona Boko a tsweletse ka mosepele wa malatsi a ntha a lekgolo a go nna mo pusong maitamo a go lere dithabollo diphetogo le tswelelo pele mo mehameng yothe ya kukela go ka diragatsa ditsholofetso tsa Botswana o mosha. O tshidile Onkabetse, Botswana Television, Gaborone.
Phuthego ya mekgatlho ya sepolotiki e phaketse simolotse go sekaseka ka ga diphathi tsa sepolotiki di ka kgaoganang ka teng madi a di a ntsheditsweng. Tona wa lephata la ofisi ya Gatautona Ramoeti Mhwasa o biditse phuthego eo e neng buisana gape ka dikgang tse di amanang le go hetolwa ga tsamaiso ya ditlhopho. Puso ya pele ne se se simolotse dipuisano ka ga go ka kgaoganwang madi ao ka teng. Phuthego eno ya mekgatlho ya sepolotiki e tsamaisiwa ka tlase ga molao motheo wa lefatshe leno mo go section 65 subsection 3. Makgotla a sepolotiki a ikwadisitseng ka ga molao ke yone hela letlelelwang go tsena phuthego eo. Ba tswala ka thulaganyo ya gore re nne le diphuthego tse nako nngwe le nngwe go tlhokagalang ka teng. Mo nakong e e fetileng diphuthego tse ne di tshwarwa hela go lebagana le ditlhopho, mme re tsaya gore seo santse gore se change, mme re sologela gore re dire tsela ka tsela e leng gore rotlhe re go gare le mmogo re le seo se sengwe hela ka maikaelelo a go dira gore re rulagatse setota gore go na le Botswana o mošwa. Ke tshwanetse gore ke le kgotsogaletse gape ke le bolelele gape gore phuthego ya rona ya gompieno e na le seabe se se tona mo pusong ya batho ka batho ya rona lefatshe la Botswana, ka gore ka go buisanya re ka kgonang gore re ise lefatshe la rona ko pele. Re tshwanetse gore re bule dipelo tsa rona le se e leng gore re batla gore se dire le puso re batla gore se diragale mo dikgweding tsa ntlha mo malatsing a ntlha a 100. Mo kitsong e sa tsong go goroga lephata la lefatshe le temothuo le emisitse dikopo tse dišwa sa lenaneo la thuo le tlotlo. Lephata le supa ga lenaneo leo le santse le sekasekwa. Lephata le tsweletse la supa gape ga dikopo tse di neng di setse di gorogile di amogetswe tsone di tla tswelela di sekasekwa. Re ntse re le foo lephata leo le supa gape ga lenaneo la temo le tlotlo lone le sena go amiwa ka gope ke tshekatsheko eo mo pakeng eno ya temo ga mmogo le la majai kgorosa mo ngwageng ono wa madi. Ha re tswela tse dingwe ngwao ya hosana le tse di amanang le yone e tlhophilwe ke lekgotla la United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization UNESCO e le nngwe ya tse di tlhokang go sirelediwa. Kitso e dirilwe semmuso tota kitsiso e dirilwe semmuso ka la bobedi ke ba lekgotla leo sengwe se e leng gore sena sa itumedisa banni ba kgaolo ya bokone botlhaba kwa ngwao eo ya anamenteng. Ha bua kwa phuthegong ya go ipelela kitsiso e mogolwane kwa lephateng la metshameko le bodiragatsi mme o Nthatile Takarauma a re lweto la bone la go rotloetsa ngwao le atlegile. Thede Makgweng. Ka ngwaga wa 2017, khansele ya bokone bothaba e ne ya simolola go dira dipatlisiso mo kgaolong eo go bona gore ke eng se kgaolo eo e na leng sone se se amanang le ngwao. Mme dipatlisiso tseo di ne tsa senola mmino wa Hosana o tswang kgakala o fitlhelwa mo kgaolong eo o mo nakong eno o gomagomediwang ke go nyelela. Ka jalo ka ngwaga wa 2022 go ne ga tshegediwa meleto ya ngwao e le mmalwa e thagoletseng tsela ditso tsa Hosana go nna dingwe tse di thophiwang ke lekgotla la UNESCO go sirelediwa. E rile ka ngwaga 2017 ra bo re dira research mo kgaolong re le community ya North East ke gore re ne re bata go bona gore tota mme kgaolo e tshwere eng se e leng gore batho ba kgaolo e ba ka itsege ka sone. Yaanong ne re ka di 31 tsa ga March 2023 ra bo ile ha yaanong re finalize ang file e be re tsa file ele e be re ka go e submita go bone ba UNESCO for possible inscription during 19.com e leng gore re bua jana e tsweletse teng go Paraguay. Kitsiso e ya lekgotla la UNESCO e raya gore kgaolo ya bokone bothaba e tla dira gothe mo go kgonang go tshegetsa ngwao e ya Hosana le go etsosolosa fa go tlhokegang teng. Ka jalo go tla nna le ditiro tse di tla rutang batho ka ngwao e. Mme le boitumelo hela jaaka ke tlhalosa ka gore so ka bosone se ya go dira gore ngwao e ya sekala ka e leng gore ke Hosana e somarelwe ke ya ka tebere gatisa yana gore e le mogwe ke mahase otlhe
a e leng gore a teng. Go lemogwa mo ga ngwao e ka lekgotla la UNESCO go supa go ka bakana ga itsholelo ka jaana ngwao e rekisetswa mafatshe a mangwe sengwe se lefatshe leno le se rotloetsang. Mo nakong ya gompieno ya ka ne re le mo celebration le celebration e leng gore ka bo yone ko UNESCO ko Paraguay ba ne ba amogela file yone e reng gore re ntse re e dira go tsweng ko ngwageng wa 2017 go ithele gompieno, mme ka seo rona ne re supa go amogela bone ba ne ba re neetse sebaka sa gore ba ra amogele se ba se re neela rona e be re sa amogela ka tsela tse e ntse re e amogela ka yone. Ngwao e ya BOTSWANA go dumelwa fa e tisa dingwe tse dintle mo matshelong a batho tse di akaretsang go na ga pula ka nako ya temo. Terry Makgoeng, BTV News, Masunga. a re gantse ditswele wetho makastrata wa lekgotla la ditsheko la extension 2 ka magalo Messi o letsa supile ha mapodisi ba sa sala tsamaiso morago ha bane ba tsa bosupi kgatlhanong le mmelaelwa tsa one re boeleng yo lebisitsweng molato wa go khothosa kolo ya madi ya security systems re boeleng o ne a halola leso morago gore mapodisi ba bolae ba belaelwa ba le lesome kwa phase 2 ka ngwaga 2022 makastrata ona supa ha mapodisi ba sa dira se mapodisi ba se dirileng se sa go ha ba tsaya bosupi ka dikgoka ebile ba tshosetsa mmelaelwa gore ba ka molaya jaaka bommata ba gagwe se se ka hatsamaisong ya molao ka jala makastrata Messi o ne a latla a bosupi jo boneng jwa tsewa hapele ga makastrata le ntlhabetse buile ka re ga boletlelesege go ka dirisiwa mo lekgotleng. Ha re tswela le tse dingwe go nonotsha babegadikgang ba ba begang ka kgwebo ka kitso ka tsa dikitso tsa mmang mo go tsa ditemane ke konokono mo go baneleng dikitso tse di tseneletseng le go bega mo go maleba mo mohameng wa tsa ditemane se se tlhalositswe ke moanamisa mahoko wa kompone ya DBS Metumi Ramsen kwa tutuntshong e akaretseng babegadikgang mo go tsa kgwebo ya ditemane mo Gaborone mo jale mokibelo ka dintlha. Lehatshe la Botswana le eteletse pele mo go tsa thekiso ditemane lehatshe ka bophara mme temane e le yone konokono mo kgolong ya itshwanelo ya lehatshe leno ka jalo bobegadikgang ke pinagare mo go iseng melaetsa kwa setšhabeng te ba le mohama o wa ditemane tshwaragano ya khamphane ya DBS le lekgotla la MISA Botswana ya boeta ka nako e maleba e bobegadikgang bo tlhokang dikitso tse di tseneletseng te ba le kgwebo ya ditemane. Ne re bona go le botlhokwa gore re ire jaana ya ka o tlhaloganya mojaji gore kana itsholo la rona ya mo Botswana ikaegile ka temane mme gape bobegadikgang is a very crucial partner to ensuring that setšhaba sa itse le gone sa rutega ka temane ana amongst other things se leng gore bobegadikgang bo itebagantse le tsone. Lekgotla la MISA Botswana le bo la amogela maiteko a ba DBS kgangkgolo le gore re ba rute ka ha ditemane tsa rona di tsamang ka teng ka botlhokwa jwa temane le gone gore re leke thata gore bontsi bo itlhale gore go thata gore o ka bona access to batho ba leng gore ba relevant in terms of business gore o kgone gore o ka kwala ka dikgang tsa rona mo dipampiri but o na le information e leng gore it's accurate enough for you to inform the nation. Bangwe ba babegadikgang ba ba nnile le sebaka mo ithutshweng e ba supa ba na le tshologelo e ntsi mo go yone. My expectations from the training today is to leave this place with an immense tsholofelo ke gore morago ga ithuthuntso e ke bo ke anyule go le gontsi tebang le kgwebo ya ditemane. I expect to walk out of here with new insights that perhaps I wasn't aware of. So ke re na kwa metshono e seng kana ka sepa gore ha ke tswa ha ke a go bua le Batswana ke a go bua le lehatshe ka ditemane tsa rona ka boikgantsho ka botswa pelo ke bolela motho gore ka riana ka ditemane tsa rona ga ke re gatwe. Ithuthuntso e akaretsang babegadikgang ba kgwebo go tswa mo dipampiring solomamowa le ditshwantsho tsa motshikenyego gareng ga ba bangwe e tla ba nonotsha dikitso go nna le bokgoni jo bo tseneletseng go ka kwala le go bega kamanonthotho te ba le kgwebo ya ditemane. Mojadi Mokibelo, Botswana Television,
Gaborone. Kgaolo ya Natakweta e kaiwa ha ena dikgwetlho tse di harologaneng tse di amang ditirelo tsa botsogo di akaretsa letlhoko la dikoloi tsa thuso ya potlako go tlhaela ga badiri le tlhaelo ya menontsane le dijo tsa bana ha gareng ga tse dingwe. Dikgwetlho tse di riletswe mothusa tona wa botsogo re Lawrence Okeditswe yo gape e leng mo palamente wa kgaolo eo ka mosupologo ha ne a buisa badiri ba dikokelo tsa metsi ya Nata le wa Gweta. Ke di bonyele kalake. Re Okeditse wa kgoletse badiri ba botsogo ba metse ya Nata le Gweta tiro ya go thusa banni ba kgaolo e ka botswapelo ntswa ba haraharilwe ke dikgwetho di le mmalwa. O kopile badiri bao go tswelela ba dira ka Nata go thusa batho ba kgaolo eo mme a tshepisa fa puso e tla ba ema nokeng le go ntšhagatsa tsamaiso ya lephata le. Gormento e leng gore we are based on human rights. Ditshwanelo tsa batho tsa setho di tapile mo go rona. What does that mean in connection to your EMS base? It means motho o na le tshwanelo ya gore a kgone gore o ka attendiwa within a reasonable time. The country expects a lot from us. Kautona le eno expect quite a lot from us. Le lona you expect a lot from us, but we need your help. Do your very best. Mookamedi wa lephata la botsogo wa kgaolo ya Totome mme ke o Ratile Ntshambiwa o ka ile fa dilo di tshwana le boimana jwa bana thaelo ya motlo a badiri ba botsogo le badiri magareng ga tse dingwe e le dikgwetho tse di lebaneng kgaolo e le fa go ntse jalo Re Okeditse o tlhalositse gore ba leka go dirisa methale ya go thibela malwetse le go anamisa lenaneo le lešwa la poloko ya botsogo le leta mongwe le mongwe go nna le sebaka sa go bona thuso ya botsogo ya tlhatlhwa e kwa tlase. Statistics hela ha ke ne ke share hela di number tsa dipalo tsa rona hela tsa balwetse ba re ba bonang ja ka outpatient consultation mo bogompieno from January October se re bone balwetse ba ka nna 19,000 ke clinic hela e busy thata clinic ya rona ya Nata hela ja ka go Gweta teenage pregnancy is still a challenge in this area. Baeteledipele ba go ithule go tlhompha ba ba go tlase ga bone mo tirong le go aga tirisano mmogo gore badiri ba kgone go bereka ka boitumelo mme ba kopiwa go tlotla le go tshwara sentle balwetsi. Pharologano e tona e re itisang ke gore ko re yang teng re dire gore jaanong re focuse mo go tweng ke preventive health care ke gore re focuse mo goreng re dire gore in the first place palo ya batho e leng ntsi e se ka ya lwala jaanong re thibele gore batho ba ka lwala so that re ska ra emela gore ba lwale re be re tlhoka gore jaanong re spende madi a le mantsi thata mo go alageng bolwetse. Batswana ba go ithule go itse le go tsaya ditshwanelo tsa bone tsia ka gore puso e tsaya ditshwanelo tsa batho tsia. Ke di bonyele kalake BTV News Nata. Tsa ke tshwarang di bala ha motho ga etso ora le ora dikgang go go wena se ke BOTSWANA Connect sa rutlana ntuwa mpatane ka tsa metshameko. Wetso madume dikgang tsa metshameko tsone tsa re setlhopha sa Township Prola se fentse sa extension kana se ka dinno tse 4 go ile nngwe mo motshamekong wa league ya FNB Premiership kwa lebaleng la Royal Area Mabani. The Blues ba noseditswe ke Mbati Elias Moshaga o laole ga mmogo le dinno tse 2 tsa ga Segolame Boy. No ya Mapantsola yone e noseditswe ke Tlhalefo Molebati a re bone matlhasedi a motshameko o. Nyamanjiva o ntsha motho ka bothale Ntotho Maswela o mo lebokosong o trepetse magaute ba tsa kgwele kiele ba ya tanyana le toa Mbati Elias motsereganyi o re botse Segolame Boy go bisa aba mo kolobetsa go dira tse 2 tsa Township Rollers wa tsa e tshopelegela kontle banna ba kgwele kiele tabatsatsi kgwele ke extension gunners bona ba lathela kgwele ka bothale kabelo dambe o dule ba ya tanyana le toa goro sa se bobebe se ta tsenela mo lebokosong bontle
No, ke tsala gore gona ana re santse re le ka go build up. Ke tsala gore se ne se iragetse gompieno ke gore ne re batile go tshwara rola se ka play ya rona o itsengela ya Ganas hela ya go tshameka ball. Unfortunately the goalkeeper ba ira on that mistake. Me I can't fault him for that. I can't blame him for the 4-1 scoreline. Mela se selente ya gore we are still building up. So we'll come back stronger next game. No, in our preparation, in our team talk, we knew that Ghana is one team that will always come, regardless of the score line. So team Ntsinyalo is dangerous. We knew they will never hold up. They will be coming. moeteledipele wa lekgotla la Botswana Football Association Rhetoric Babitseng a re kgaisano ya Orange FA Cup e thusa thata go godisa motshameko wa kgwele ya dinao mono gae ga mmogo le go neela ditlhopha tsa leke e kgolwane sebaka sa go itlhokoletsa dikgaisano tse di tshwana le tsa CAF Confederations Cup. Babitseng o buile seo maabane mono ga borone kwa phuthegong ya babega dikgang jaaka Botswana Football Association le Orange Botswana ba ne ba simolodisa semmuso paka ya borataro ya kgaisano ya Orange FA Cup. A re utlwe dintlha ka Victoria Dikgang. Babitseng o tlhalositse fa maiteko a ba company ya Orange Botswana a go godisa kgwele ya dinao mono gae a tsamaelana le lekgotla la Botswana Football Association jaaka bana le keletso ya go bona batshameki ba dira sentle mo dikgaisanong tsa selebego se se go godimo. As we draw for the 6th and final edition of the current FA contract, let us reflect jaaka re tsena mo pakeng ya borataro e bile le a bofelo ya dingwaga tse tharo ya BFA le Orange Botswana a re lemogeng phetogo e tumalano eo e dirileng mo kgweleng ya dinao mono gae. Tumalano e ga itle bokhutlong fela mme ke tshimologo ya tse dintle tse di tlang. Ke dumela gore kgolagano ya rona le Orange Botswana e tla tswelela gape go tsweledisa kgodiso ya kgwele ya dinao mono gae. Of a legacy. I firmly believe that there is every reason for this collaboration to flourish further. Paka eo ya borataro ya kgaisano eo e golagantse ditlhopha tsa leke e kgolwane le diliki tse di kwa tlase di le 42 e tla bo e rotloediwa ke company ya Orange Botswana ka madi a fetang 5.2 million pula. Kgaisano e kgagontswe ka ditlhopha tsa leke ya Botswana Premier tsa leke ya First Division, Southern, Western, Northern le Eastern Blocks. So last year we did celebrate the success of Coach ngwaga o fetileng re ne re itumeletse phenyo ya mokatisi wa Jwaneng Galaxy Morena Ramorebodi yo o netefaditseng fa setlhopha seo se fenya kgaisano ya Orange FA Cup. Mo nakong eno e eteletse setlhopha sa rona sa setšhaba ka botswapelo. Dikgang di tshwana le tse di supa phetogo ya kgaisano ya Orange FA Cup e dirang mo kgweleng ya dinao. Are testament to the far-reaching impact of Orange FA Cup. Last year's tournament was impressive and we had spectators from diverse backgrounds. Mo go fitileng kgaisano e ne e phuthile babogedi ba le bantsi go ralala lefatshe leno selo se se supang gore kgaisano e rotloetsa tomagano. Ko Orange Botswana re dumela gore kgwele ya dinao e kopanya batho e bile ya ba godisa. Re itlama go dira gore kgaisano e tswelele ka go dira tse dintle fela. Our communities and we remain committed to doing this. Gone ko phuthegong eo go ne ga dirwa kgogo ya metshameko ya tsa bofelo tse di 42 jaaka metshameko ya borwa e simolola ngwaga o tlang ka kgwedi ya Tlhakole e fera bobedi fa ya bokone e simolola kgwedi eo e le 15. Mo metshamekong e fera bobedi ya borwa setlhopha sa Boikago FC se thulana le sa Blue Stars, Pula Roofing e bapolana le Notwane, Tlokeng United e lebagana le Mochudi Center Chiefs, ko bokone Sankoyo Bushbucks e lekana Mashetla le Calendar Stars. Mahalape Railway Highlanders e mekamekana le Gumarian Stars. Makgalo a kgang a kgaisano eo a tla tshegediwa ngwaga o tlang ka kgwedi ya Seetebosigo mme mo fenyo ya go ikgapela 800,000 pula. Victoria Dikgang, BTV Sport, Gaborone. Modulasetile wa lekgotla la Botswana National Sports Commission Marumo Morule o lebogetse maloko a lekgotla leo tiro e ntle e ba e dirileng monongwaga. O tlhalositse fa lefatshe leno le dirile bontle mo motshamekong ka go farologana. Marumo Morule o buile a ba kgothatsa go tswelela ba dira bokgabane go tlotlomatsa lefatshe leno mo merorong ya metshameko ka go farologana lefatshe ka bophara. A re utlwe pego ka Katlego Kgakole le William Seal.
William Seyoka. modulasetilo o tsweletse a re ba itumelela go nna le seabe mo go tlhabololeng metshameko le matshelo a batshameki mo lefatsheng leno mme ba itumela thata gore puso e supile fa e tla sekaseka le go baakanya molao motheo wa lekgotla leo a tlhalosa fa seo se tla ba thusa go fitlhelela maitlamo le ponelopele ya bone ya metshameko ya ngwaga wa 2028. We are reliably informed that the BNSC Act Review Bill is undergoing the final stages following submissions. Re sa tswa go rolelwa gore BNSC Act e gaufi le go isiwa semmuso kwa palamenteng gore ya go sekasekwa ke puso. Sports and Recreation Policy ya 2001 le yone e tla sekwasekwa ke lephata la rona gore e kgone go re thusa go fitlhelela maitlamo a rona re le ba BNSC. Sport and Recreation Policy of 2001. We have no doubt that our ministry is the sponsor of this project. They will allow it sufficient time and ensure that there is adequate consultation. Rule o tlhalositse fa ba le mo letsholong la go dira BNSC lekgotla la bodiredi jo bo tsepameng jo bo tsisang maduo ka gore fa bodiredi kwa lekgotleng leo e le jwa maemo a kwa godimo ba ka fitlhelela maitlamo a bone motlhofo. We have recently concluded a job profile review and competency framework. Re le ba BNSC re ntse re sekaseka bodiredi jwa rona ka gore kwa BNSC re batla bodiredi jwa maemo a kwa godimo ba ba ka tsweledisang tiro ya rona ya go tlhabolola metshameko mo Botswana. The required competencies that support the execution of the BNSC mandate. Kwa bofelong modulasetilo o gakolotsa maloko a lekgotla la Botswana National Sports Commission gore tiro e ntsi e tshwanetseng go dirwa go netefatsa fa ba somarela talente e ba e fatlhoisitseng mo ngwageng ono le go tswelela ba rutuntsha e nngwe mo ngwageng o tlang gore lefatshe leno le tswelele le tsabakela kwa dikgaisanong tsa mafatshe. Katlego Kgakole, PTV Sport. Kgakole a re tlisa kwa bokhutlhong jwa dikgang tsa rona tshokologong eno. Weso ka jana le ka nako tsotlhe ikanye rona. All right, well, let me welcome you back straight from that bulletin and moving on with Botswana Connects. In fact, drawing towards the close of Botswana Connects, you will recall that earlier we had the Minister for State President and the fact that he has convened an all-party conference, which